7 along adap abirta thanbang Sami Brisimai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Jasemet pet abangke pini ilitum langnang pulote dak Karbi Anglong Bengali angkangpi atumsi Karbi aphansi nangkelangrem asonsi mandet. Karbi Anglong aphan nangpuchoi asonsi mandetlo non, CEM anghoi ke lake penap pini komane Ronghang tahai, penap komane Rongphar tahai, penapdi komane Tisso tahai, penapdi komane Ingti tahai. Ta non abangke komat aphanlo kipu pen non abang anghoi aphansi kipu. Pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehai CEM akehai Tuliram Ronghang aphan jongjung aphan kipu hala pu tahai ave. Tame non abangke angkangpi si non abangke Karbi akhei aphansi kelangrem lapen kejong pulo tangte halaso abangke lake katherak meme, kaphere meme lapen ning kipung kachepak langji angdeng abang nanglerok pusi halaso along abangke lake dojoi nangji puke lake thangnat pen lake dojoi nangji alamsi kali lapen chechak ding nangji alamsi kali. Pini Karbi Anglong along nangdochot longle nam longle, vote jok longle ladak, beha bepar klem longle pu atumsi pini Karbi Anglong anghoi ke netum klem aling ta chok, netum at party aling ta chok, lake netum at ninghang aling jat le klem ta chok puson alam nangkaningje longlok ajakong pini konat pen lo kelonglok ke. Ta halaso along abang ta itum ako ning katherak meme abangke pini BJP a-party along le do penap pini haladak kedo Karbi atum pini pi pusi reply pidekthedetlo. Pini nelitum ason son abang pale reply kipi nangji kali. CEM akehai amat amethang masi laso alam reply chipi nangji. Karbi Anglong along prekjam prekjam asong atum dopik alangtumsi thurpak laso abang reply pi nangji. Pini halake Hemprek kehang menan parte lake itum aphan nangkelangrop hala abangsi. Pini Hemprek kehang alam pini Numal Momin aphan kachesong. Henodaklo alangliphan pinremlo ta lapen anpar kaheno ke non ason pini Karbi Anglong angkangpi arat aphan Karbi Anglong kachari kachalon halaso anghoi ilitum aman peng aphansi pini nangkelangrem ke halaso abangke anuttin ta labangso athepi abang la pachepaklang nangji. Lasi ilitum lahai, lahelo si isi abang kamatha nangji abangke pini Karbi Anglong Autonomous Council atum ta pini kechokche ajoine si pini dak Bengali atum pini ason ningje haidet. Karbi Anglong Autonomous Council atum kechokche ajoine si pini abangke Karbi Anglong Autonomous Council anghoi aphan klem aling ta chok pu kaningje lang ajakong abang dokok. Lasi halaso abangke non abangke katherak atum ta therak thek nangpo, ning ipung atum ta pung thek nangpo lapen aning ke-oi atum ta ning chepa-oi thek nang pini laso angdengsi pini Karbi Anglong nangletanglo. Apotsi laso along abang anuttin a-Karbi ta cherok tokdun nangji, lasi arnisi ta la itum lang lake along along ta itum lamthe paklangpiklo. 1951 pen aphrang kevang atum an aphan abangke longle patta pi ta chok lang netum pu tahai ave. Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM kehai lam pangdaklo labang mesenlo. Sitame jongsi 1951 aphi kevang atum aphan pulote labangke kipitang an a-list patta le punoi, patta pule punoi labangke angton ingthanjap nangji halaso abangke. Laso abangke aron atengsi kipulo, lapen aron atengsi kaningje ta kaningjelo, lasi halaso atengsi klem ta klem nangpo kali pulo tangte, labangke penap penapdi abangke esomar esomar atum abangke lapu-an sose akisung apor abangsi katherak nang angas nanglerokji, lapen kisung angas nang penap pulokji. Lapen anpar tame 1951 aphi atum kevang pu abisar abangke non arnisi along itum lang nang pulo tangte ongdung atum longle patta pi nangji, longle patta pi nangji pu kaningje kehang kong atum abangke, alanglitum ongdung atum abang itum lang nang pulo ladak kachesong longle patta, list patta apot patta pi nangji pu kehang kong atum abangke, haladak abangke itum lang nang pulote la ongdung Uttar Borbil Bokolia along kedun abangke 70s lapen 1980s along kevang a-Bengali lapen a-Bihari atum saisi. Lasi haladak pen pulo tangte arnisi pen kachesong abangphu abangphi atum aphan anke inut ta dak ke patta kelongledetji. Apotsi labangke alangtum ingthan-et nangji, lapen bang ko-an aphansi 1951 aphi kevang atum aphan pu angton legacy angton data langdet pen bang ko-an aphansi patta kipi ma labangke notice board along heng nangji, public domain along paklang nangji si transparency aphan, lapen komat ma a-voter list si kang, patta si kangthantang ma halaso list abang ta paklang nangji lapen ingchap pame si patta abang pi nangji. Lapen ongdung atum ethe ethe alam abang. Art and Culture Department a-EM Surjya Rongphar kehai ethe ethe ni alam paklang labangke alam ke chisovet mati pusi pu. Alam ke chisovet mati list apot patta pu tokpondet la tokkai. Typing error ajoine chot pi apotlo la-an lam pathevet ke pu. Non Karbi Anglong arat thurpak kachesong ke labangke list adim patta, patta adim list pu halaso ketok typing error ajoine itum kachesong kali. Nelitum kachesong abang nanglitum list le tokoi, patta le tokoi, nanglitum jat le tokoi ta nanglitum ninghang lake nangpu tahai ave. Ta nelitum kachesong abangke pini Karbi Anglong along ke phurkimo along ke chengsilo non-tribal aphan longle patta pi-et nangji pu kachesong kaningje ke hala ke chengsilo. Lasi halaso abang non-tribal aphan longle patta kipiji pu apotsi pini rat thurpak pen kachesong ke. Pini list si ketok ma, patta si ketok ma pu ajoine pini kachesong kali. Lasi halaso abangke labangke klardak nangji, lapen halaso abangke anuttin abang ta cherok tok nangji. Pini BJP along kedo Karbi noi, APHLC along kedo Karbi noi, Congress along kedo Karbi noi, Karbi atum halaso abang aning along abangke longle phelang along pulo tangte isi common, isi sentiment abang labang anuttin ta ivi along lapen ining along abang chethap thek nangji, lasi halaso abang anuttin ta cherok tok pen dopo pusi ningthelo. Pini birta ke la-an si ingtonikoklo, domi thakme, kurvangthu, kardom.